Hai khajani mare kising song norong jotan lam sogo langmani kok YouTube channel o ge faidi pulano ani sini mung ruano ani sini mung kha Chiranjit Debrama gang tin first takuk bisnath ni YouTube channel o share kok thai tu phai phai kya hinke norok sai rok tong khana kari di hinke asile la kari faidi khana le yana pulan simi paithak jura khanai tong le norok thyasak tongna hunui Somairumani kokrok ano yakarui thangya hanui samarok tabukhe aste aste jotono pogna naibe khenang o kokrok no wansugui yang hopung sapung tongui chai cinta kubuida nang bahano pogna ni naikha bukhano bahake methep sinayang bukhane muktino bahake control khasinayang sayarok bo ungkhanani haipano jotono thik khainayang hopung sapung nini kokno mang wansugui kap mang tongo kebo nugya bukhani kosto sajung no khano bujugui ma tongo tabuk tebo bukhawo cinta ngsuka nono kamanani tei haksal angnani belai wanawa Henke khajani mare kising song norok tinini share kok thaino bahai nangjaka comment khai sadi tomung no langmani kok YouTube channel lo tabuk phano subscribe khai pongke subscribe khalai di tei chadori tongkhe ba like tei share khanya tapok di hambai